Вара йӗкӗтмесен. Ай кӗтет-и тӑван, ай кӗтет-и, ай кӗтет-и тӑван, ай кӗтет-и. Чӳречери куҫне ай илмесен. Чӳречери куҫне ай илмесен. Ҫитрӗмӗр, ытарайми тӑванӑмӑрсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, эппин, йышӑнса илсемӗр чун-чӗрен тӑвакан хӗрӳллӗ те ӑшӑ салам. Чӑваш ҫӗршывӗ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 кӗвӗ, 100 000 юрӑ, 100 000 сӑмах ҫӗршывӗ. Чӑваш халӑх юрри чуна ҫӗклет, чуна уҫса ярать. Эппин, паян хисеплӗ тӑванӑмӑрсем юрлас, ташлас, савӑнас, мӗншӗн тесессӗн паян пирӗн уяв. Эппин, паян ташлатпӑр, юрлатпӑр, савӑнатпӑр. Паллах, ҫак ушкӑнпала, ҫак ансамбльпеле. Эпир, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, паян Шупашкар хулинчи Шӗнерпуҫ ялӗнче, Шӗнерпуҫ клубӗнче вырнаҫса лартӑмӑр. Эппин, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, атьӑр-ха вӗсемпеле паллашар. Ҫав тери маттур вӗсем юрлаҫҫӗ, Шӗнер ушкӑн. Хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, халь ӗнтӗ вара вӑхӑт ҫитрӗ ҫак ансамбльпеле тӗплӗн паллашма. Паллах, хисеплӗ тӑванӑмӑрсем, паянхи кӑларӑмра вӗсен ташӑ кӗввипеле паллашӑпӑр тӗплӗн. Халь вара ҫак самантра ҫак ансамблӗн ертӳҫипеле паллаштаратпӑр, Шӗнер фольклор ушкӑнӗн ертӳҫипеле Дмитрий Ефремов. Тархасшӑн сире сӑмах. Саша, тав тӑватӑп сире паян ҫакӑнта килнӗшӗн пире курма, чӑваш халӑхне пирӗн ансамбльпе паллаштарнӑшӑн. Пирӗн ансамбль ӗнтӗ Шӗнер фольклор ушкӑн ятлӑ. Эпир кунта ытларах фольклор юррисене юрлатпӑр, чӑваш халӑх юррисене тата чуна килӗшекен юрӑсене. Вот килӗшет, вара юрлатпӑр. 2010-мӗш ҫулта пуҫланса кайрӗ пирӗн ансамбль утти. Пӗрремӗш хут эпир пуҫтарӑнтӑмӑр. Питӗ нумайччӗ, питӗ нумайӑнччӗ. Питӗ ватти те, вӗтти те хастаррӑн. Халь те, халь те питӗ ҫӳретпӗр эпир ҫав хушӑрах. Анчах та халь ӗнтӗ вӑхӑт иртет, эпир халь ҫирӗплентӗмӗр. Республика шайне тухатпӑр кашнинче. Пирӗн Шӗнер фольклор ушкӑн ансамбльпе паллаштармашкӑн ӗнтӗ пирӗн ансамбльти юрӑҫа чӗнетӗп, паллаштаратӑп пак Саша Маргарита Леонтьевна. Вӑл кӑштах пирӗн ансамбль ҫинчен каласа парать. Пирӗн Шӗнерпуҫ клубӗ ҫумӗнче мӗн ӗлӗкренех пултарулӑх ушкӑнӗсем пулнӑ. Пӗрисем вӗсенчен ӑста спектакльсем выляса кӑтартнӑ, теприсем юрӑ-ташӑра палӑрнӑ, халӑха савӑнтарнӑ. Анчах та вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫав ушкӑнсем саланса кайнӑ. Дима палӑртса хӑварчӗ ӗнтӗ, 2010-мӗш ҫулта пирӗн ялта фольклор ушкӑнӗ йӗркеленсе кайрӗ. Уна пуҫарса яраканӗ пирӗн ял старости Якимов Юрий Николаевич пулчӗ. Вӑл тӑрӑшнипе 18 ҫынтан тӑракан фольклор ансамблӗ пуҫтарӑнчӗ. Мӗншӗн-ха Шӗнер фольклор ушкӑнӗ? Пӗрремӗшӗнче эпир Шӗнерпуҫ ялӗнче пурӑнатпӑр. Иккӗмӗшӗнче Шӗнер, ак ҫакӑнта Шӗнер ялӗ тӑрӑхӗнче ӗлӗкренпех Шӗнер юханшыв юхса выртать. Питӗ хитре юхать тетчӗҫ ваттисем. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек ят парас терӗмӗр, хитре ят тесе шанатпӑр. Тавах. Эппин, хисеплӗ телекуракансем, Шӗнер фольклор ушкӑнӗн юрӑ-ташӑ кӗввисемпеле паллашар. Купӑса тӑсар, Дима, тархасшӑн. Thank you. Сире итлеме мӗн тери кӑмӑллӑ, тӑванӑмӑрсем, чунтан юратнӑ тусӑмсем, тавах сире ҫак илемлӗ юрра пире парнеленӗшӗн. Чӑваш халӑх юрри вӑл чун апачӗ тесе ҫав тери кӑмӑллӑ юрлаҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑнпа та сире пурне те хаклӑ юлташсем, пурне те тавтапуҫ ҫавӑн пек илемлӗ юрӑсем парнеленӗшӗн. Дима, вот паллах халӗ эпир сирӗн юрӑ юрӑсемпеле паллашрӑмӑр ӗнтӗ. Вот ташӑ кӗввисемпеле мӗнле эсир мӗнле хӑш ташӑ кӗввисемпеле эсир пире ташласа, савӑнтарса кӑтартма пултаратӑр? Ну, пирӗн ун пек юрӑсем те, ташӑсем пур. Айтӑр, ташласа парар-и, тӑвансем? Ташласа парар. Халӗ вара хисеплӗ телекуракансем, Шӗнер фольклор ушкӑнӗн ертӳҫи патне ман пӗр-ик сӑмах пур. Питӗ ыйтса пӗлес килет, ытларах мӗнле юрӑсем эсир юрлатӑр, мӗнле юрӑсене, ташӑ кӗвӗсене кӗртетӗр хӑвӑрӑн репертуара? Каласа патӑр-ши? Ну, Саша ӗнтӗ, тавтапуҫ. Пирӗн репертуарта ӗнтӗ ытларах ӗнтӗ ытларах чӑваш халӑх юррисене юрлама тӑрӑшатпӑр вырӑнти юрӑсене. Шупашкар район, Шупашкар район юррисене, ҫакӑнти вырӑнти юрӑсене ӗнтӗ пин икӗ-виҫ юрӑ пур. Ҫак Шӗнер тӑрӑхӗнчи ӗлӗкрен ӗлӗкхи тахҫанхи юрӑсем сыхланса юлнисем ӗнтӗ. Ну, вӗсем ӗнтӗ пирӗн вӗсене пӗр ҫыркаланӑ, диктофонпа ҫырса илетпӗр, кайран ҫакӑнта илсе килетпӗр те юрлатпӑр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ пирӗн пата пирӗн ансамбльте качча килнӗ, ҫак яла ҫак яла качча килнӗ ман юрӑҫсем пур, вӗсем хӑйсем патӗнчен илсе килнӗ юрӑсем те пур. Елчӗк, Патӑрьел, ытти-ытти районсенчен тӗрлӗ-тӗрлӗ юрӑсем юрлаҫҫӗ. Ҫавна шута илсе, Дима, ну, хисеплӗ телекуракансем, эсир пурте хӑвӑрах пӗлетӗр, пирӗн диалект нумай, ҫапла вӗт-ха ӗнтӗ. Ҫав диалект уйрӑмлӑхӗсене шута илсе эсир мӗнлерех юрлама тӑрӑшатӑр? Ну, тӗрӗссипе каласан те хӗрсене кашни ҫавӑн пек калап, каччӑсене. Кунти пек калаҫатпӑр, хамӑр пек. Хамӑр пек юрламалла теп, хамӑр пек ташламалла. Мӗншӗн тесен фольклор мӗн вӑл? Вӑл пӗрремӗш вырӑнти ташӑ юрӑ. Вӑл вӑл ӗлӗкхи сыхланса, ӗлӗкрен сыхланса юлнӑ ташӑ юрӑ. Ҫавӑнпа та ҫав япаласене уйрӑмлӑхсене курса, туйса, шута илсе ӗнтӗ. Шута илсе, эпӗ вӗсене ӗнтӗ каламастӑп. Кун пек айтӑр юрлатпӑр, кун пек айтӑр эп вӗсене калатӑп. Айтӑр кунти пек, хамӑр пек юрлар. Вӗсене те ӗнтӗ Елчӗксене е ытти анатрисене шута илсе ӗнтӗ эпир вӑл юрсен те юрлатпӑр. Унтисем пек, унтисем пек. Эппин, эп тӗрӗс ӑнланнӑ тӑрӑх, сирӗн мӗнле чун туртать, сирӗн мӗнле чун хушать, эсир ҫавӑн пек юрлатӑр. А сирӗн ҫав хушӑрах ансамбльте пӗр юрра юрланӑ вӑхӑтра У саспаллипеле е О саспаллипе юрлакансем пур-и? Ну, Саша, пирӗн опа, упа анчах мар, пирӗн юрри те ун пекки пур. Мӗншӗн тесен пирӗн те ҫавӑн пек юрлатпӑр ведь. Фольклорта пирӗн ҫавӑн пек. Анатрисем хамӑр майлӑ юрлатпӑр. Турисем урӑхла юрлатпӑр. Вирьялсем урӑхла юрлатпӑр. Ҫавӑнпа та атьӑр эпир хамӑр пек юрласа кӑтартатпӑр. Шупашкар районӗнче мӗнле юрлаҫҫӗ. Ҫавӑн пек вӗт хӗрсем, каччӑсем. Кайрӑмӑр. Хорошо. Енчен те, юлташсем, сирӗн уяв пулсассӑн тархасшӑн чӗнӗр, Шӗнер фольклор ушкӑнне, мӗншӗн тесессӗн вӗсем юрлама та, ташлама та, купӑс калама та маттур. Саша, кӑштах инструментсем ҫинчен те каласа хӑварас килет ак ҫак купӑс ҫинчен уйрӑмах. Вӑл ӑна пире Александр Степанович Иванов илсе пачӗ, ялти хисеплӗ ҫын. Эпир ӑна питӗ пысӑк тав калас килет пирӗн ӑна. Тавтапуҫ, пире питӗ пулӑшса тӑрать, пирӗн коллектива тем тӗрлӗ енчен те. Ҫавӑнпа та тата параппанӗ те питӗ савӑнатпӑр ҫавӑн пек инструментсемшӗн. Ну, ытти инструментсем пирки калас пулсассӑн. Ытти инструментсем Мӗнле инструментсем сирӗн? Пулсассӑн те Тархасшӑн паллаштарӑр. Ку параппан, унпа Александр Кураськин калать. Кунта ытти кунпа Надежда Лаврентьева калать. Ҫак инструментпа куна вырӑс инструменчӗ, треугольник теҫҫӗ. Кунпа ӗнтӗ ку ют халӑхран килнӗ япала, анчах эпир ӑна питӗ ҫын пек туянтӑмӑр та пире сасси те килӗшсе кайрӗ. Вӑл ташлама пулӑшать. Ташлама пулӑшать. Унпа илем кӳрет. Якимов пирӗн питӗ хастар маттур. Тата? Тата ытти-ытти тӗрлӗ инструментсем. Ак чӑваш инструменчӗпе ӗнтӗ, ак ҫакӑн пек чӑваш инструменчӗпе пирӗн Нина калать. Ну, шанас килет, хисеплӗ юлташсем, сирӗн коллектив малалла та аталанасса. Паллах, сире творчествӑра ӑнӑҫусем сунатӑп, тӗрлӗ уявсене илем кӳртӗр. Ахальтен каламаҫҫӗ ӗнтӗ, тепӗр хут калатӑп, чӑваш юрри вӑл илем кӳртет, ҫапла-ха чун апачӗ тесе калаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та сире, юлташсем, пурне те тавтапуҫ паянхи кӑларӑмра пирӗнпе пӗрле пулнишӗн. Тавах сире. Хисеплӗ телекуракансем, паянхи кӑларӑмра Шӗнер фольклор ушкӑнӗ пулчӗ. Хӑйсен юрри-ташшипеле вӗсем пире паян паллаштарчӗҫ. Ҫак ансамбль, ҫак ушкӑн сире кӑмӑла каясса питӗ шанас килет. Халӗ вара хисеплӗ юлташсем, пирӗн вӑхӑчӗ сахал юлчӗ пулсан та эпир сирӗнпеле сывпуллашмастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн эпир тепӗр кӑларӑмсенче сирӗнпеле тӗл пулӑпӑр. Сывӑ юлӑр.